Welcome back to my channel ya. Kita akan menggunakan combo Monian Ember ya. Kondisi sudah ada, kita ganti shot. Ada sudah dua di sini, ada Faramis. Nanti malam kita upload lagi guys. Menang dengan penuh gaya. Oke guys ya. Di sini tuh mode blitz ya. Kayaknya pertarungan sudah makin dekat. Otomatis upgrade sendiri ya. Ada Valer, Hanzo, Kufra, Moskov. Bersiaplah untuk hancur. Aku akan mengejarmu sampai ke ujung bumi. Kita bebas interest di sini guys. Gak usah interest, santai men. Santai bro. Berterima kasihlah padaku, dasar lemah. Oke guys ya. Di sini kita sudah masuk ke dalam mode blitz. Iya deh. Menang dengan penuh gaya. Mantap. Untung di sini Vale sudah penuh brutal ya. Aku akan mengejarmu sampai ke ujung bumi. Kayaknya pertarungan sudah makin dekat. Coba tangkap aku. Mau lihat isi kotak ini? Mau lihat isi kotak ini? Dek Sonata. Kematian hanyalah Kamulah yang mengendalikan dirimu sendiri. Buatlah hidupmu berarti. sungguh jiwa-jiwa. Jangan coba kabur dariku. Kamu selalu berpihak. Aku berdiri untuk kerajaan. Gatal guys, digigit nyamuk. Ya tiga ya dia. Ya tiga yang ini. Menang dengan penuh gaya. 4, 6, 5. Kayaknya pertarungan sudah makin dekat. Seorang pahlawan sejati kan? Buatlah hidupmu berarti. Ya mantap. Mantap. Aku terlahir. Apiku berkuasa di atas segalanya. Ini dulu guys. Mode ini mode dahulu. Ini mode pada zaman dahulu ya. Nah, kumpulin dulu hero-heronya. Otomatis upgrade sendiri dia tuh. Bisa membendung luapan api neraka. Dia otomatis sudah upgrade sendiri atau ya. Sekarang dia turun kasta gitu di 2 gol. Hihi. Menang dengan Boom. Lihat line upku. 4 Monian. Ada Fanny di sini guys. Kutukan kekal menanti jiwa. Kayaknya pertarungan sudah makin dekat. Ini yang Tak masukin ada dulu yang nih. bisa membendung luapan api neraka. Tumbang untuk api kehancuran.
trik sulap? Bukan, ini arcade. Jangan coba-coba sentuh otak. Takut dan menyerah tidak ada dalam kamusku. Takut dan menyerah tidak ada dalam kamusku. Itu otomatis ya guys ya. Auto langsung upgrade sendiri tanpa kita harus upgrade. Mati lu weh. ST anniversary. Kayaknya pertarungan sudah makin dekat. Berkobarlah apiku. Empat ya guys ya. Biar ku perlihatkan seni dari membunuh. Ini masuk. Api neraka akan melahap segalanya. Tumbal untuk api kehancuran. Ngerol aja guys. Tidak, udah ini nggak punya interest. Terus roll terus sampai mampus. No blazing, intinya itu no blazing. Di sini pasif lele apa pasif ini nggak berfungsi sama sekali ya. Dead Sonata. Ini aja boom. Gimana guys kalau monian kembali, gimana guys pendapat kalian? Coba komen di bawah. Kalau kalian kalau mendukung mau monian kembali, like. Kalau nggak mau, subscribe. BTW di sini kita sudah level 8 ya. Tinggal kita masukin alu atau masukin si Kupra guys. Mantap. Aku akan memperlihatkan cara. Takut dan menyerah tidak ada dalam kamusku. Terus ya, kita sudah di sini nih. Hihihi. Monian steel cable. Cuma ada 4 sih Mato Respire, Northern Valley, Monian, Emberlong. Hilang lu. Nanti malam kita mau combo Angela ya guys ya, combo Angela WM nih. Jangan lupa nonton, di subscribe dulu biar gak ketinggalan notifikasinya ya guys ya. Ini kita roll dulu. Bos. Semuanya akan berakhir. Aku berencana untuk melancarkan serangan kejutan. Aku terlahir. Api Wormsoul menyala selamanya. Gimana nih guys? Langsung aktifin gak sih? enam Monian, 2 Emberlord. Banyaknya gue. Seni dari membunuh.
keluar tadi kocak. Biar ku perlihatkan seni Bola berapi. Sering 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 sering. Go, sering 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 boom. Ceker. Ya, guys, cukup segitu saja untuk video combo mode blitz kali ini ya. Terbang ke dalam pertarungan untuk meraih kemenangan. Nanti malam kita akan buat video combo Angela WM. Jangan lupa di subscribe dan di like dulu. Nanti biar gak ketinggalan notifikasinya. Oke, so segitu saja dulu untuk video kali ini. BTW kita masih warrior ya di sini. Oke, so segitu dulu cukup untuk video kali ini. Nanti malam kita Hidup Jokowi! Hidup Jokowi! Hidup Jokowi! Hidup Jokowi!